Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akan-akan yang ganteng-ganteng, yang cantik-cantikan. Ini salah satu contoh obat batuk dari hutan, ya kan tuh. Kalau nggak salah, ini tuh namanya pohon senggugu. Dilihat dari bunganya tuh. Tuh ya, ini tumbuh liar di hutan nih. Jadi ini perawatannya nggak terlalu sulit, mungkin tuh lihat karakteristik daunnya. Bergerigi, kayak gergaji kiri kanannya, ya kan. Tuh. Untuk cara pemanfaatannya bisa akan searching lagi di Google ya. Tuh, dia tumbuh liar di antara pohon lainnya. Ya kan, ini obat batuk dari hutan, begitu kita kasih judulnya ya. Ini yang belum kenal, pohonnya kayak gini, pohon senggugu ini kalau nggak salah. Biasa digunakan obat batuk. Tuh, ini di hutan ya, lihat. Nah, mungkin akan yang kebetulan lagi ngepulang ke hutan, tahu pohon kayak gini jangan ditebangkan. Siapa tahu ini sewaktu-waktu ada saudara-saudara kita yang lain perlu untuk obat batuk ya. Kecuali kalau sudah sangat mengganggu. Nah, mudah-mudahan bermanfaat. Sekian dan terima kasih. Ya, mudah-mudahan pandangan mata kita jadi sejuk dengan melihat hijau-hijauan kayak gini ya. Jadi teduh, pikiran jernih, hati tenang, hidup pun bahagia. Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.